Amaluk Ronanai, Ohare Nain, Rádio Televisão Gemene Nian. Hamutu Fale Hoha, o Padre Domingos Soares, e o programa Raburas Vida Espiritual, no episódio Atustolo Al Nolo. E aí, a Maroma Gnilhafone, Beterrona, e Domingo, Sanolo Resinhat, Tempo Comune Nian. Nebe mak Jesus kolia konaba tos nebe bot ni hili ema hitunulu risin rua atu haruka lao rurua bahu di haklaken maroma ni lia fuane. Tama sama hitunulu risin rua. Hitunulu risin rua tamba atu involve ita hututu. Liliu, amisir nebe, nailulik, consagrados, consagradas, leigos consagrados, nebemaka entrega antoma como maroma ko di halau knar dene, mai be hututu. Hitunulu resin rua kata kita hututu envolve, tem que envolve iha maroma iha knar dene. Tambe dene mak maroma kalita muris mai. Maroma kalita muris mai iha mundu atu hal mundu ne sai dia klitan. Ita tu hatudu amba maroma ba mundu. E te nisilolo na tua nessa russi batismo, e te simo graça tu te nisilolo sai na ilulik. Russi batismo e te nia lara na tua bele sai profeta. Hoi te nia clamar, a tua bele sai liurai. Então, o canari de be haklak en maromakne, laos, be laos, ema ida ke ema ruani, e te hututu. Tama maromak halita muris mai, hanessa hakia cada um hueva, halo ita tu muris mai tuirne ilas la lata a tu ukun. A ne bita ni muris ne, ita mai hane sa amu, amu Papa Francisco colia bai ha loram vocação ninian e tinan dene ninian, ita mai para tu bele contribui ba sociedade ne sai ema nian liutan, maromak nian liutan. Ema nian katak maromak nian liutan. E então, kita sanulu resen rua ne importante te vita hanui o insight ne knar ne. Edun ba ne san ba na lulik sira. Amu Papa Francisco fosure ti dene be importante te bis carta ida ba mi na lulik sira a tu bele primeiro. E dedica mi antoma ba mawal en sira hu di liberta maluk sira. Ne te ne knar ne be maka na lulik ninian. Ha tudo maroma com baema, para ema ver retan maroma kusi ita, ita nisi lolo. Mas bem, tem que hamuto ko ema ser nebe susar, ema ser nebe terus, ema nebe precisa ita. Segundo maka, ita tem que ha tudo ita nia obediência ne, maroma com makaruka. Ita entrega ona ita nian, ita tem que halau knar ne. E domingo kutu kita rona dehan, Bahiros tawon on yang lima baknar rumah, mai bawa tek fal bakutuk, olah seila soi reinu lalehan. Olah muri syak matik nelaran. Umalaran dit lahya pas, susedadi nelaran lahya pas, oras lahetan pas. Yentau maka, maromak fo oportunidadi baita per halu na fatin buat diagne. I terseiru nebe, tania hamutu ko espiritu ne. Itani hateru san, itani husik maromak makolie hita. Nedu ni talabele baru, kai talabele kole, kai talabele disconfia. Quarto, per itabele hak solo gnuni agredesi ba maromak. Entau idane ma os maka knari idane be maka ita hutu tingke halau. Ne ulu knanain, habla kolie tamba amlu liksira ke ba amisir ne, ami dida katenon, ami tingke hakasan. Mabe ulu knanain hakarak dehan, iha hitunulu resen rua iskolan, hitunulu resen rua ne tama uluk nanain sema kola parti ne aman ho inan sira. Kenari duka saun inian. Iha semana kutu ka rona madre Guilhermina mai fon inia reflesaun hine kolia apela ba aman ho inan sira la bele fasiliman ba wan sira. Mai be molok ba wan sira la bele fasiliman ba malu. Oten kisa iskolan te diak o isba oni kaben feto o tem que sair escolante dia que bonia oni apóstolo bonia escola onia oni kaben mane im nei rua e tama sama que Jesus de haruka la rua ne sinal casamento ninian fen line São Pedro São Paulo ha
Nebe makting kilau hamutuk nafati fuan de lara nida pare ma bel hareba imini exemplu e ma bel halotuir. Ane duni primeru uluk nanain atu kabenain sira sai duni apostolus. Tuir Jesus nini haruka. E tuir lia fuan nebe maka anessa imi compromete rasik i hel altar nioin. Ah, e depois a responsabilidade de Bafale Wansira, nessa madre Guilhermina Semana Cotocolia, ola bele fácil e mambo ni Wansira. Oni Wansira ni Oneran. Oni Wansira ni Oneru ni Sinal Domin, maka nakfila kba Wansira ne. Ne dun fácil e mambo ser ni a formação. Hahuris ni mne obrigação at hahuris Wansira. Segundo, o hahuris tia tem que educar. Nem a vocação casamento nem a meu papa colia e a loura vocação tinha de neninian. Cabem para emana em rua sair de dente, cabem para rahuris, não cabem para educa o ânsia. Nem a finalidade do casamento. Onde é que só o que já não é. E a moto com família, a manina ansira, saímos bibiata em dia. Ou bibiata, nem a clac para maroma, ao colia, nessa madre Guilhermina Moscolia, escola. Escola é importante, professores, professora Sira. E o tempo bapa ninha de hankata guru serne pahlawan tampa zasa. Mas bi o halo boti mundo ne laos bae mat futi fo futi oni naran halo stato ba o kalai. O halo bot ne tamba oni vocação, tamba oni domin, tamba o rona ba maromak. O insamo ita tauma tamba ita ni studante zoan Sira. La barik Sira ihe ita ni lima laran. Ihe loro nida la barik tempo barak liu muito co mestre Sira e escola. Semana de nilara ora Sira. O insama co tau mata di tia kuba Sira. O insa tu estudante Sira sai do ni matenek. Mai be ora estudante barak la matenek tamba sa. Bati escola, mai be ikus mai la ba igreja. Ki koan adolescentes, jovens, universitários, barak domingo la ba uma creda. E duni Maroma como as haruka ime professore Sira, atu ba haklaken evangelho ba estudante Sira. Iha minha programa ba adolescente Sira iha paróquia Becora, iha paróquia Sernebe Olio. Adolescente nebe tempo ni atu halo halau ni aprendizagem ne, então ni tem que lau iha uma igreja lihus escola. Ainda iha uma, ainda igreja lihus escola. Ele não vai ir a mais nem vai escola loro vai beber que escola mas ele nunca está lá na igreja nem lá em Rona dá-lhe para tu lá ele não vai escola cera não nem mostra nem Santa Colia quando vai ter nem mundo político escolantes é ita nuder político simo mos mandato ida né e me barra claque no evangelho ostrani o católico. Então, o mundo político o insa orienta o saimos apóstolo, sai bibiatan, vai a itania povo, itania sociedade. O sei curbeiruak me convida presidente da República para missa e becora também a minha paroquiano, ne dini ambad, ne maibad, ma minha torreza vai tabot, também tabot e a knar simu knar botida. E a missa ne a agradeço a vosso Bamaroma, que também a minha padre e da Rússia Claretiano, de mais férias, a minha aproveita para a missa de agradecimento. E vamos, presidente da República, nessa minha paroquiana, a minha que nos agradece, mas bem, prometemos a minha oração. A minha foi a estátua rua e da Padre Fon, Padre Miguel e da presidente, a minha sinal, a minha unidade de Oitabot, lá o Maroma, com o povo de Né. Ba Padre Miguel, lá o Jesus, bajo de Haklak no Evangelho, ba Fatin Sernebe Uluk, Haklak no Evangelho Eita. Nere maluk sira, semana e Daniel Aran, ita buka reflete, la bele fácil liman. Ba político sira, hane samba ita hututu, Papa Francisco dien, ola bele sai hane sam Pilatus, fácil liman ba ima sira kuni interesse. O tem que, o ni salvação, o ni xolok, iha ema seruk ni salvação, ema seruk ni xolok. Dia que obrigado, Barak, ba malu, ser ruto ni atenção, e te reza ba malu, a tu ita ututu sente responsável, ba ita ni anrasik, homos responsável, ba ita ni mau alinsira. Obrigado, ba ututu ni atenção, maroma karek na fatim benção, ba ita ututu.